Komité Paralímpiku Nasionál Timor-Leste selesiona ona modalidade lima hodi bá partisipa iha eventu internasionál ASEAN Para Games ne'ebé sei realiza iha tinan 2026 iha Bangkok, Tailándia. Prezidente Komité Paralímpiku Nasionál Timor-Leste, Mateus Lucas, ba jornalista Timor Post iha nia knaar fatin GMT Dili, kuarta-feira, iha loron 25 fulan Juñu tinan ne'e. Mateus hateten, CPNTL iha ona planu atu halo aprezentasaun proposta kona-ba sira-nia preparasaun no partisipasaun iha eventu internasionál ASEAN Para Games ne'e ba governu, atu nune'e sira mós bele halo ona selesaun ba atleta sira. Proposta ida-ne'e bazeia ba sira-nia nesesidade, sira hakarak halo preparasaun molok bá partisipa iha eventu ASEAN Para Games tinan 2026 ne'e, ne'ebé sei realiza iha Tailándia. Portantu, modalidade lima ne'e maka atletizmu, para badminton, para tenis meza, xadrez, inklui powerlifting. Preparasaun ba SEA Para Games iha Tailándia ba tinan oin nian, i CPNTL nafatin halo relasaun ho komisaun organizadora husi Tailándia nafatin kontaktu, no mós CPNTL sei halo aprezentasaun proposta preparasaun no partisipasaun nian ba ministériu. Atu nune'e bele hodi halo ona selesaun ba atleta balu, modalidade sira bele halo selesaun ba sira atleta sira para nune'e hodi bele tama iha TC. Proposta ami seidauk hatama, maibé ami tenke halo uluk aprezentasaun. Ami tenke aprezenta uluk ami-nia proposta ba iha ministériu, i depois mak foin ita halo ita-nia proposta ne'e tama ba iha ministériu. Atu nune'e bele apá ho ami-nia nesesidade ne'ebé mak ami mensiona iha pedidu. Estimasaun ne'e boot, tanba preparasaun tinan ida-ne'e ba tinan oin. Ne'ebé preparasaun ne'e besik 400.000, 400.000 resin. Modalidade maka atu prepara ba SEA Games ne'e maka modalidade lima, maka hanesan atletizmu, para badminton, para table tennis, para xadrez, no para powerlifting. Modalidade lima ne'e maka sei prepara ba ne'ebá tanba iha momentu ne'ebá sira maka tuir iha festivál. Modalidade ne'ebé maka iha festivál, entaun sira mak preenxe kritéria ne'e. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál.